Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul adzim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan ini Allah memberikan hidayah petunjuk kepada kita semua, sehingga dengan tiada rintangan kita meninggalkan seluruh aktivitas keduniaan kita. Isalaiwi sininna jama-jamang linota, isalaiwi bola tudangetta, nato engkaringengi akkajeta, nato lao bali pangubbina Puang Allah Ta'ala, kita melaksanakan sholat maghrib, alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasuwiatta, sininna amala madecetta, natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Sehingga saba nassabari, nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, amupakeng ri lino, lebbi-lebbi pa asalamakengnge, amupakeng tongeng-tongengnge, matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya de namangingngi jallokengngi laleng, iya weddingnge ipusalamakeng lino, ipusalamakeng ri ahera. Jamaah yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang mulia ini, iyaro sahaba'na Nabitta, ada beberapa sahabat Nabi yang diberikan engka werekkada nasihat-nasihatnya. Bahkan engka metto sahaba'na Nabitta, beberapa sahabat Nabi itu yanggai gaddonna paddissengengnge. Ada mutiara-mutiara ilmu yang ada pada sahabat Nabi. Jadi engka tu biasa tau, narekko mabberekkadai, narekko engka messu pole ri timunna, anu makanja. Ya. Anu makanja. Saya terkesan dengan engka siddi pengasuh pondok pesantren, engka naseng anak-anak, Pak, okkoe, Engka santri okkoe, kedo-kedo nabi. Ya. Iko makkedaki tu santri kedo-kedo nabi, berarti makanja kedo-kedona. Tapi ku yaseng kedo-kedo nabi, iko mabberekkadai, maka kanja werekkadanna. Kedo-kedona maka kanja. Kemudian cerdas di kelas. Apala Akorang topa. Iya. Bahkan ketika menghafal Al-Quran, samanna di luar kepala. Iya. Sekarang ada di Mesir. Ya. Itu orang Pangkajene, luar biasa itu, Nana. Okkoro werekkadanna ro pengasuh pesantrennya mengatakan kedo-kedo Nabi. Iya. Sama dengan sahabat Nabi. Jadi mega tu sahabat Nabitta, sepeninggal Nabi, kedo-kedona, pangkaukenna, napalemba-palemba metto Nabitta. Iya. Jadi itu beberapa sahabat. Sehingga pada kesempatan ini, saya mengambil salah seorang sahabat Nabi yang di dalam kitab ini adalah Umar. Yang dikenal ini bahwa Umar itu salah seorang sahabat Nabi yang terkenal dengan ketegasannya. Kalau Abu Bakar itu terkenal dengan lemah lembutnya. Ya. Sama dengan Utsman. Utsman bin Affan itu terkenal dengan lemah lembutnya. Itu si Pangulutta Umar terkenal dengan ketegasannya. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, engka werekkadanna Pangulutta Umar, ini nasihatnya Upa Umar ini, ya, makkedai, ini delapan nasihat Umar. Engka arua nasihatna Pangulutta Umar. Ini mutiara-mutiara ilmu yang ada pada Umar. Aga naseng Pangulutta Umar, "Man taraka fudulal kalami futihal hikmah. Wa man taraka fudulan nazari muniha khusyu'al qalbi." Makkedai Pangulutta Umar, nigi-nigi to tettangngi werekkada degaga guna-gunana, werekkada sia-sia, ya. Munihal hikmah, iwerengngi hikmah. Ya. Wa man taraka fudulan nazari muniha khusyu'al qalbi. Nigi-nigi tau nabelaiwi pakkita makalalengnge. Ya. Tessa mutu kapang yasengnge makkita makalalleng? Ya. Mita anu de nawedding irita. Magai naseng Pangulutta Umar, khusyu'al qalbi, iwerengngi kekhusyuan di dalam hatinya. Jadi, ini yang pertama tadi, ini narekko engka tau werekkada temmakkegunae, ya, werekkada sia-sia, ya. Werekkada temmakkegunae. Bahwa orang yang seperti itu akan diberikan hikmah. Nasaba iyaro werekkadae, terkadang engka werekkada sitongeng-tongenna de nakkeguna. Ya, lebbi werekkada. Ya. Werekkada sia-sia. Ya. Bahkan ada tempat yang memang dilarang orang bicara. Engka tu onroang, engka wettu memang dilarang untuk berkata-kata. Ya, came toki, iloro metoki mammekko. Aja bicara. Ya. Yeko magai. Yeko menrei pakkatobbai ku jumai, ya, biasa engka moto ku masiji makkordi. Biasa tu narekko melo majjuma tauwe engka menre mapparengerang. Narekko menreni pakkatobbae, Makkatoba aja lalo gaga makkada-ada lino. Nigi-nigi mabbicara-bicara lino, makkedai majeppu jumana sia-sia. Degaga appalanna. Ya. Itu selalu diingatkan kalau Jumat. Mungkin di masjid ini juga ada seperti itu. Ada beberapa masjid begitu. Iparingerangi tauwe. Narekko menre pakkatoba, makkatoba, aja gaga mabbicara. Amekkoki. Iya, amekkoki. Bahkan ada sahabat dulu male batu-batu, nakandati-kandati. Namo iyaro narekko engka batu-batu kandati-kandati, itu juga sia-sia. Aja mupegau'i. Begitu larangannya ketika menre pakkatobae. Ya, itu naro idi. Biasa beberapa masjid, wah, menre pakkatobae, makkatoba toi. Biasa ke masjid makkoro di, makkatoba toi monri. Ya. Iye ku anana mabbicara makkedaki anana, anana'mu yero. Yang menjadi masalah adalah ketika anana macceppi. Anana macceppi mabbicara. Wah. Yero weteng mingero, yero terlambat tama. Iko terlambat tama, engka mopa de naselesai ku saliweng. Isanna tama ku laleng, nalanjutkan si. Makkatobba tauwe. Makkatobba tauwe. Jadi beberapa masjid, protokol MC ketika Jumat itu mengingatkan. Mengingatkan itu. Narekko menre pakkatobae, HP-nya dinonaktifkan. Aja nagaga tau maktifkan HP-na. Ya, narekko menre pakkatobae. Silakan mendengarkan hati. Ya, ada beberapa MC begitu. Ya, ini juga memang perlu MC mengingatkan. Iparingerangi. Ya. Beberapa masjid itu juga, ini juga mungkin tugasnya panitia. Iyaro narekko macawe Juma, apalagi menre ni protokole, macawe ni menre pakkatobae, itu sebenarnya bagusnya iyaro MC itu menghimbau untuk pakanjaki memang safna tauwe. Memperbaiki saf. Ya, memperbaiki saf. Supaya aja na mega massara-sara safna. Apalagi maccalinrung-calinrung, bahasana di masjid ta ka mega lirinna. Iyaro witaro mega lirinna, iyaro bahaya ro. Iyaro maccubbu-cubbu ero. Ya okko niro biasa ma-HP. Makkatoba te ma-HP toi. Ma-HP wi. Ya, de naperhatikangi pakkatobae. Jadi, beberapa tempat itu yang tidak ada tiang masjidnya itu bagus. Ya. Artinya, de gaga onronna maccubbu. De to gaga onronna sanre. Itu biasa ro. Nala mettoi kesempatan. Ka matekko pole kantoro'na. Matekko pole makkareso. Nah, jadi narekko loni masijie sappani, sappani aga senna ro? Ya, sanreseng. Ya, okkoniro manganga. Ya, okkoniro manganga ro. Ya, manganga nappa matinro. Ya. Makanya tabe ibu-ibu e, jaji narekko pole majjuma lakketta, makanja tu tatanai-tanai. De tu ga natinro ko masiji. Namo de tatanai, tesseng. Aga tatanaingi, namo dua mi. Bapakna, niga to makkatobba onna ko masiji e? Pertanyaan kedua, aga napau pakkatobbae? Kalau dua pertanyaan ini salah satunya tidak bisa disebut, ai, pole mi matinro tu. Pole matinro. Iya. Niga to makkatobba kada, de wissengi kada niga je, niga ngare tau. Aga napau? Kada aga ngare napau. De wissengi. Ya. Jadi narekko dua pakkutana de nisseng jawabi, berarti pole matinro itu. Pole matinro ke masiji. Ya. Makanya sebenarnya juga khatib itu pakkatobbae juga harus melihat situasi. Aja nametta. Ya, aja nametta. Pakkatobbae tassijang makkatobba. Matinro manenni tau depa napajai. Ya. Saya kalau khutbah de nengka naliwengi 20 menit. Ya, de nengka naliwengi. Paling tinggi 18 menit. Dan suara saya harus Didengarkan semua. Magai iyaro wita makkekkewe, narekko makkatobbai tauwe, na de namakanja saddana pakkatobbae, pada ku yakkelo-kelongi tauwe. Pada ku yakkelo-kelongi. Ya, tuli cakkado-kado ni. Cakkado-kado ni. Matinro ni maga. Jaji narekko de ni gerra, lai gerra pa. Ya, lupa supaya aja natinro. Dan jangan lama. Kapa mettai de, pokokna yakkelo-kelongi makanja. Makanja ladde sedding nengkalinga, gangkanna matinro. Ya, seperti itulah. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi ada tempat itu memang tidak boleh orang. Tidak boleh orang berkata-kata. Tapi engka to wettu musti mabbicaraki. Musti engka bicaratta. Saya mengingatkan ini juga di dalam salat. Beberapa yang saya lihat dalam fikih itu, paddissengeng fikih ya. Ilalenna tu sempajangnge, engka metto lapaleng musti laiyettekeppa. Ya. Kapang de, berarti bermasalah sempajatta. Itu biasa narekko engka to massempajang tudang-tudangeng, lu perhatikan. Kadai, iyana naseng gurutta. Makkeda engka tu to massempajang, massempajang, de nasa sempajanna. Yeko magai, engka lapaleng ko sempajangnge, musti yettekeppa. Musti lebbu pa, engka pa sadda, minimal idi mengkalingai. Agero. Nomoro seddi takbiratul ihram. Allahu Akbar. Musti engkalinga. Agapi Fatihata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Musti engka sadda. Idi mengkalingai. Kapang de, de nalebbu, apalagi narekko tattutu'mi timunna, de nakedo timunna, ka biasa engka makkaro. Iyamiro Allahu Akbar manessa. Allahu Akbar. Tattutu'ni timunna. Allahu Akbar. Rokok ni. Jadi selama doa iftitah, Fatihah, panguppu, de gaga lebbu. De gaga saddana. De gaga saddana. Iyepa nengka matu saddana, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Kalau ada orang salat seperti itu, de gaga suarana wettunna mabbaca Fatihah, berarti de nabbaca sanna. De nabbaca. Agapi ketika tahiyat. Jaji narekko mattahiyaki, musti engka saddatta. At-tahiyatul mubarakat. Minimal idi mengkalingai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma sholli sayyidina. Latu capana. Kemudian mabbere sellengngi. Musti engka saddatta. Minimal idi mengkalingai. Tapi aja naliwe, aja namaraja saddatta. Saba engka to pabbere jama maraja saddana. Melo pada-pada imangnge. Naganggu padanna pabbere jama. Ada anggota jamaah, de namelo, melo sideppe. Aja melo sideppe anu, aja naganggu ka sedding. Maraja saddana. Iko mabbaca maraja saddana. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Sami Allahu liman hamidah. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. De nawedding maraja saddatta. Idi na mengkalingai. Magai taganggu sideppeta. Ya, mengganggu orang. Kecuali alaleta. Kecuali alaleta. Atau massempajang iko bolata. Iko massempajang iko bolata, apalagi massempajang tahajud ki, wedding maraja-raja saddatta. Wedding maraja-raja. Ka makkoro sahaba'na Nabitta. Ya, termasuk Pangulutta Umar ya. Iya Pangulutta Umar ya, pura massempajang tengnga benni, maka loppo saddana. Maloppo saddana. Lalo Nabitta nengkaling, weh, raja pa saddanna Pung Umar. Itosi Pangulutta Abu Bakar, wah, mabbici-bici mi massempajangngi. Mabbici-bici. Ya, upe yengkalinga. Ya. Jadi, satu saat, ipudangi Pangulutta Umar. Wahai Umar, sahabatku, magi ro ku massempajang tahajud ko, wengkalinga ko massempajang maka raja saddamu. Magi nakaro? Makkeda Pangulutta Umareng, saba'na namaraja saddakku narekko massempajang tahajud ka, supaya pasedding bali bolaku. Nassempajang tahajud to. Makkoro akkattaku nasaro. Magi tosi idi Abu Bakar natanai. Magi tosi mabbicik-bicik narekko massempajang tahajudki. Makkeda, napi mabbicik-bicik ka nasaba iyaro Puang Allah Taala de to namataru. Iyaro naseng Puang Allah Taala de to namataru, namo mabbicik-bicik ka nengkalinga to. Ya. Jadi makkeda Nabitta, napudangngi pangulutta Abu Bakar, paraja-raja cedde. Paraja-raja cedde. Ito Sidi Umar, panono-nono cedde volumena. Ya, panono cedde volumena. Ayana tu nengka haddesa makkeda Nabitta, khairul umuri ausatuha. Naiya sikanja-kanjana sedde gau yang pertengahan. Ya, iya lao tengnge. Ya, lolo tengngero. Ya, de to namalaja, de to nabicik-bicik. Ya, tengah-tengah. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, narekko to massempajang, musti, ya, musti engka lapaleng okoro, musti engka lebbu. Jadi itu Nabitta, laitanrangi Nabitta, makkeda narekko mabbaca Nabitta, engka lebbu saddanna. Magai irita timunna. Iritai timunna mabbaca. Jaji itu sahabat Nabitta, sininna kedo-kedona tu Nabitta naperhatikang maneng. Oh, mabbaca Nabitta. Magi kedo timunna, kedo-kedo janggo'na. Ya, kedo-kedo janggo'na. Berarti mabbaca ro. Ya, mabbaca narekko massempajangngi. Makanya tabe di mana ki hadir? Itu narekko lapaleng Fatihah, lapaleng tahiyat, lapaleng bere selleng, de nawedding jaji yaseng mabbaca laleng ati, de nawedding. Iyepa niaseng mabbaca laleng ati narekko niat. Iko niat weddingngi mabbaca laleng ati asenna. Iya. Tapi narekko Fatihah de nawedding. Musti engka palapaleng messu pole ri timutta. Kalau kita masih normal. Narekko normal mopi. Ya, iyami narekko taniaki normal, namo melo palessa dan itu gaga saddanna, sama aku mittomiro, ya mungkin penyakitnya ada, ya itu tidak normal namanya, abnormal. Tapi selama normal ki, musti pakanjaki ro. Engka palebbu sadda, minimal idi mengkalinga. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, pangajana pangulutta Umar ini adalah man taraka fudulan nazari muniha khusyu'al qalbi. Nigi-nigi tau meninggalkan melihat yang sia-sia, mita anu sia-sia, anu de nawedding nirita, maka ketika meninggalkan itu, maka natambai Puang Allah Ta'ala khusyukta ilalenna atitta. Itu narekko to massempajang, engka yaseng khusyuk, engka to yaseng hudu. Yaseng hudu narekko tennangngi massempajang. Tennangngi watakkaleta, engka tuma'ninana, hudu asenna itu. Kato yaseng khusyuk. Itu seng narekko khusyuk, ilalenna atitta, makanja parengngeranna. Magi na makanja parengngeranna? Tattumpu parengngeranna okko Puang Allah Ta'ala. Makanya narekko to massempajang, narekko engka to massempajang ilalenna atinna, ilalenna atinna ro engka parengngerang makkeda massempajang makkekue, atau natuttung ero lapalenna, toli engka ero lapalenna sempajangnge natuttung ero, maka iyanatu yaseng khusyuk. Ya, iyanatu yaseng khusyuk tu. Tapi narekko puraki mita makalallaing, puraki mita makalallaing, biasa dong le khusyuk tauwe. Silalona mita pajjoge, mita aga je sennero, anu makalallaing. Ya, idina bahasakangngi. Ya. Silalona pura mita anu makalallaing, napa massempajang, tuli engka ero nawa-nawanna ro tabbajo-bajo, ih, de nulle khusyuk tauwe. De nulle khusyuk tauwe. Makanya sikanja-kanjana, narekko meloki massempajang, meloki massempajang, iyanatu nipakanjaki jenne'ta. Leipakanjaki jenne'ta. Namo engka jenne'ta puraki massempajang assara onnang, depa nengka naga sennaro, depa nengka narusak. Narekko tama to mangaribi, sikanja-kanjana diperbaharui wudutta. Magai? Siapa tahu pallawangenna onnaero, pallawangenna wettutta pura massempajang assara, pallawangenna ero engka anu makalallaing pura irita. Narekko engka anu makalale pura irita nappaki massempajang, marejji tahusu. Marejji tahusu. Yero narekko to pura lagi majjenne, puraki majjenne, pallawanno koe, pallawangenni. Loki koe. Imakaroangngi narekko puraki majjenne, laikarawang limatta, naipa pametto-metto. Biasaki makkoro di? Ya, ikala, iyaro limatta ro, ipametto-mettoi. Ya. Apalagi na meloni massempajang. Meloni massempajang, mappametto lima mopi. Itu makruh. Apalagi narekko ilaleng sempajang. Ya. Narekko ilalenna sempajang mappametto-metto makkoro, na wekka dua ni, naliwani wekka dua, rusak sempajanna. Kai biasa ke makkoro, namo massempajang mappametto lima to? Anak-anak biasa makkoro. Anak-anak. Ya. Anak-anak makkoro, mappametto-metto lima. De nawedding. Ya, de nawedding. Dan itu biasa kebiasaan iro. Kebiasaan itu makkoro. Iko massempajangi, ya tuli nakarawa limanna, pametto si. Napametto limanna. Itu makruh. Makruh iro. Narekko naliwengi wekka dua, genna wekka tellu, merusak sempajatta. Merusak sempajatta. Makanya hati-hati ini. Ya, hati-hati. Yero lagi makruh narekko puraki majjenne, apalagi kalau di dalam tama ilaleng sempajang. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, pakkitatta ipakanjaki. Ipakanjaki pakkitae. Nasaba engka tu aga-aga memang justru makkiappalangi narekko iritai. Ya. Engka gaga de nawedding irita, tapi engka gaga makanja narekko iritai. Makanja narekko iritai. Aga iro makanja narekko iritai? Lafalanna Korangnge. Narekko to mangaji. Ya. Ina tu nengka silengengngi appalanna narekko engka to mangaji, naita Korangnge atau de nirita. Ya, engka makkada mega appalanna narekko iritai, engka to makkada mega appalanna narekko makkapalai. Ya. Magi alasanna? Narekko iritai lafalanna Korangnge, nappaki mangaji, itu terhindar dari kesalahan. Kalau pemula, ya, apalagi narekko pemula mopi, depa namakanja ro lengngona pala'na, makanja ku iritai. Ya, makanja ku iritai. Iro lagi pakkapala wita narekko maga sanaro, naita. Ada siapa tahu salai. Ya, makanja. Jadi ketika melihat Quran, namo iritami Akorangnge setongeng-tongeng nengka to appalanna. Namo iritami nawedding dibaca. Apalagi narekko baca memangngi. Agapi ketika memandang Ka'bah. Narekko irita langsung itu Ka'bah, itu mendapatkan pahala. Ya, makanya narekko biasa tolo tana Mekah, narekko puraki massempajang, namo tuda-tuda mi koro, memandang ke Ka'bah itu juga mendapatkan pahala. Iya. Memandang ke warna-warna hijau. Ya, itu narekko engka daung-daung hijau, makanja ati tanga-tanga, pabbura pakkita, pabbura mata. Iya. Atau memandang ke air yang mengalir. Okko salo-saloe. Ah, makanja tiri tero, itu juga menambah penglihatan mata. Ya, makanja makkoro. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, makkeda Pangulutta Umar, "Wa man taraka fudulat ta'am muniha lazzatil ibadah." Makkedai Pangulutta Umar, nigi-nigi tau tettangi manre tallebbi-lebbie, maka iwerengngi tu cenninna pakkasiwiyangnge. Jaji narekko meloki lolongi cenninna pakkasiwiyangnge, aja nato manre talliwe-liwe. Tinggalkan itu. Narekko manreki, seadanya lah. Ya, nasaba engka to tu manre, manre talliwe-liwe asenna. Aga sa manre talliwe-liwe, nallupai pajae. Nallupai pajae. Ku mattengngangngi manre na malunra, pokokna gesoi. Ya. Apalagi narekko naruntu hobbinna. Aga biasa hobbitta nanre? Anre aga biasa hobbitta? Narekko iruntu hobbitta ro, memang hobinya seperti itu, biasa allupai pajae. Ya, gangkanna siladde makkedde. Siladde makkedde. Itu Nabitta narekko melo manre, narre pabbekkenna. Narre. Supaya, ya, masija ro merasa kenyang. Itu si biasa narekko meloki manre, nabuka pabbekkenna. Ya, buka memang ni olo supaya mega tama. Mega tama. Ya, sisalai napegau Nabitta. Ya. De namagaga manreki, silakan makan. Tapi, ya, aja na taliwe-liwe. Ya, siladde, siladde mannappasa. Ya, siladde mannappasa napa paja. Ya. Artinya, ketika seperti itulah, ina tu nabiasa mega lasa. Saya selalu sampaikan di mana-mana ini bahwa, ye makkokkoewe perluki hati-hati. Kebanyakan timbul penyakit itu pole ko anrewe. Pole ko anrewe. Narekko manreki makkokkoe na de tu selektif, de nipila-pila, iyana tu namega lasa. Ya, magai iyanrewe makkokkoewe, ya megana anu de nawedding tama, tama ko watakkaleta. Ya, tama ko watakkaleta. Apalagi kalau hobi makan instan-instan, ya, yang siap-siap saji, itu banyak yang mengandung bahan-bahan kimia. Iyana tu namega lasa makkokkoe. Iya, seperti itulah. Makanya narekko to melo manre, selektif ki. Iya. Jadi nigi-nigi to tettangi makkoro anre taliwe-liwe, oddingi lolongi cenning lunrana yasengnge pakkasiwiang. Ya. Tabe, narekko meloki missengngi atarimangenna sempajatta, wedding idi missengngi. Wedding irisseng makkeda sempajakku berkualitas. Wedding. Yekko magai, cappanna sempajatta. Narekko puraki massempajang, puraki mabbere selleng, engka ilalenna atitta. Makanja ladde seddi perasatta. Simata meloki lagi massempajang, tuli meloki sambungi sempajatta, tuli melo muddani ko Puang Allah Taala. Berarti itu sempajatta makanja itu. Makanja itu sempajatta. Ye, makanja. Idi wedding nilai sempajatta. Ye, wedding nilai. Magai. Itu narekko to massempajang, sitongeng-tongenna siruntuki anu yuddani. Siruntuki anu yuddani. Narekko engka tau nauddani ladde, melo ladde mewa siruntu, naluru siruntu, iyana tu biasa de namelo paja. De namelo paja maccarita, de namelo paja mitai dan sebagainya, magai. Yero natajangngero sipoji ladde metto na siwa bicara. Iya. Sipoji ladde. Begitulah kalau kita salat. Narekko to massempajang, we kanja pasedding. Yero bateta massempajang ro, makanja seddi usutta, makanja seddi paringeratta. Matu narekko salaseki massempajang, manyameng seddi watakkaleta, makanja seddi perasaatta, tuli muddaniki seddi ko Puang Allah Taala, berarti makanja itu sempajatta. Iya, makanja itu. Makanya tabe di mana kadir, wedding inilai ro. Wedding inilai bateta massempajang aja na tauwe, idi'na. Ya, uppanna puraki massempajang nirasaka, we, makanja seddi ye sempajakku ye. Berarti itulah salat yang berkualitas. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, makkeda Pangulutta Umar, "Wa man taraka hubbud dunya muniha hubbul akhirah." Makkeda Pangulutta Umar, nigi-nigi to tettangi poji talliwe-liwe ko lino, maka iwerengngi tu pappoji ko ahera. De namagaga ipoji lino, silakan cinta dunia. Tapi aja na talliwe-liwe. Meloki mita ero poji ladde lino. Engkani pabbangnge molli. Marollini sempajangnge, wettu sempajangnge, tapi depa napaja jama-jama linona. Iyanatu yaseng napoji ladde lino. Mattengngangngi mappagguru, bangngi pabbangnge de napajai. Mattengngangngi okko galunna, bangngi pabbangnge de napajai. Mattengngangngi mabbalu, bangngi pabbangnge de napajai. Berarti orang ini napoji ladde lino ya. Napoji ladde lino. Tabe, iyaro pole tana marajae. Iyaro pole tana marajae ro, taita to koro. Ya. Narekko mattengngangngi mabbalu pabbalue, na mabbakko pa masiji'e, maga pabbalue koro. Namo mattawa ko de nabati-batiko, natutu tokona. Ya, natutu tokona. Magi nakaro? Magi kira-kira nakaro koro? Metaui okko polisie. Metau ko tu mapparentae. Kapan ada orang yang menjual transaksi ketika azan, laitutu matu tokona itu. Tidak boleh lagi lanjutkan. Ya, laitutu tokona, laisegel itu. Laisegel itu. Magi aturan pemerintah di sana seperti itu. Itonoro namakmur negarana tauwe. Ya, namakanja negarana tauwe. Magi nasaba ketika azan seperti itu, musti dihentikan seluruh aktivitas dunia. Apalagi narekko majjuma, ya, esso Jumai, ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, narekko meloki mita engka kampong, semua laki-lakinya yero aganna senaro, yang merdeka, yang bukan anak-anak, yang bukan perempuan, narekko Jumai, maroai tai majjuma, maka itu pasti ada keberkahan di situ. Pasti engka barakka ko tu. Ya, mungkin purani kapang ulo pudangi kue bahwa tahun 92, tahun 92, pernah pura ka iutus ko gurutta, lo mappagguru koro daerah Kalimantan ro, di Santang Tengah, Santang Ilir, Santang Ulu. Tauwe koro, narekko essona Juma, tette 10, jokkani majjuma tauwe. Oni majjuma tauwe. Tette 10, engkani teko masije. Mangaji ni mangaji. Iya. Narekko pura majjuma matu, de nalisu tauwe. De nalisu. Iya, magai, maccarama tauwe. Ya, narekko puraki makkatobba, maccarama si, lettu asara. Iyepa nalisu ta pole majjuma, pura pi asara. Maka kampongna tekkoro, weh, luar biasa. Iya, luar biasa kampongna tekkoro. Jadi orang yang seperti itu memang dijadikan Jumat itu sebagai hari untuk beribadah. De nalo maga senna tau, de nalo tasi'e, de nalo galungnge, de nalo maddare, de. Ketika Jumat dikhususkan untuk beribadah. Iya. Makanya tabe di mana ke hadir, essona Jumat tapancaji metto hari kebesaran kita. Esso kebesaratta supaya napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Narekko pakalebbi agamana Puang Allah Ta'ala, iyanatu napanurung barakka'na Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, wa man tarakal isytighali bi uyubi ghairihi muniha islaha bi uyubi nafsi. Maka dia pangulutta Umar, nigi-nigi to tettangi untuk sappai acaccanna tauwe, maka ipakanjaki tu alena. Jaji tabe di mana ke hadir, aja lalo gaga tau sappai acaccanna tauwe, nainappa napau. Nasappa acaccanna tauwe napa? Napau. Magai. Narekko engka tau makkaro, masolangi amala'na tauwe. Masolangi pakkasiwianna tauwe. Jaji tabe di mana ke hadir, acaccattana tasappa. Ya, apa engka maneng mo acaccatta tu. Uppanna-uppanna acaccanna tauwe, le sappa-sappa, kemudian disebut-sebut, maka iyanatu yaseng gibah. Nah, nigi-nigi tau yang berbuat seperti itu, masolangi amala'na itu. Maka Nabitta, sittatul asya tuhbitul amal, termasuk di dalamnya ada isytighal bi uyubi. Aja lalo gaga solangi amala'na, solangi pakkasiwianna dengan mencari aib orang lain. Kemudian selanjutnya, wa man taraka tajassusa fi kaifiyatillahi ta'ala munihal bara'ata minan nifaq. Nigi-nigi tau tettangi melo missengi hakikinna Puang Allah Ta'ala, maka ibelaini pole sipa munafikangnge. Tabe, engka tu makkekkewe tuli melo sappa hakikinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Pada ku narekko melo miti Puang Allah Ta'ala. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda bentu'na, makkeda bentu'na, itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Keda Puang Allah Ta'ala makke aga senna ro. Makke jari, pada moto jaritta. Yero Puang Allah Ta'ala tudangi pada-pada narekko to tudang. Itu tidak boleh. Iya. Itu tidak boleh seperti itu. Iya. Narekko mabbere Puang Allah Ta'ala pada moto limatta, itu tidak boleh. Iya. De nawedding ipappada-pada tolinoe, ipappada-pada toi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Itu Puang Allah Ta'ala di dalam surah Al-Ikhlas, capang suratul Ikhlas itu, napa Puang Allah Ta'ala koro? "Walam yakun lahu kufuwan ahad." Iya, jadi de na pada-pada. "Laisa kamitslihi syai'un." De gaga na pada-pada Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tu alira makkekkewe, melo mappakoro. Iya. Tudanga naseng, pada to tudanna Puang Allah Ta'ala. Makkelima Puang Allah Ta'ala, pada to bateta makkelima. Makkita Puang Allah Ta'ala, pada pakkitatta. De nawedding makkoro. Iya, narekko engka to makkoro, ya berarti makkedai Pangulutta Umar, ketika meninggalkan seperti itu, maka ibeleni pole sipa amunafekangnge. Jamaah dimuliakan Allah, karena itulah, dari nasihat Pangulutta Umar ini, beberapa yang perlu mendapat garis besar tadi ini, bahwa yang namanya perkataan itu engka onroanna. Ya, engka onroanna mabbicaraki. Ada waktunya kita diam, ada waktunya kita berbicara, kemudian ipakanjakiwi pakkitata, tinggalkanlah melihat yang sia-sia, kemudian, manre tallebbi-lebbiewe, aja narekko to manre, manre tallebbi-lebbi. Kemudian selanjutnya adalah, ketika mencintai dunia, janganlah berlebih-lebihan. Nasaba maega uppanna-uppanna mallebbi-lebbi poji lino, maka kita tinggalkan cinta kita kepada akhirat. Itulah beberapa penggalan di dalam Pangulutta Umar ini. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.